Il est doux d'imaginer que les tout premiers chants naquirent du souffle aimant d'une mère berçant son enfant, que c'est en imitant le chant des oiseaux, les appels des bêtes sauvages, le murmure du vent dans les feuillages ou le grondement du ciel que le chasseur-cueilleur exprima ses élans, ses désirs, ses émotions, révélant ainsi une humanité sensible, pensante et agissante. Toutes les civilisations, sans aucune exception, ont pratiqué la musique et le chant, assurant une fonction sociale essentielle, qu'il soit issu d'un apprentissage instinctif et populaire, ou qu'il atteigne les sommets de l'art savant dans la musique classique. Ils ont toujours été un ciment des communautés humaines. Aujourd'hui, nous levons la voix pour honorer ces chants nés de la peine et de la fierté, ces mélodies tissées dans l'étoffe même de notre histoire. Au travail, depuis les champs dorés de blé jusqu'aux profondeurs des mines de charbon, sur les chalutiers et à l'usine, le chant a accompagné les hommes, allégeant ainsi leur fardeau. Les moissonneurs chantaient pour suivre la cadence des faux, les tisserands pour couvrir le cliquetis des navettes, les marins pour dompter l'océan. Peu à peu, l'essor de la musique enregistrée, pilotée par l'industrie musicale, a relégué le chant populaire à un folklore passé. Retrouvons l'amour de ce patrimoine nourri génération après génération. La diversité, la vraie, est celle de nos régions, de nos métiers, de nos familles, de nos paysages. Retrouvons le goût de la création collective et spontanée et celui de la transmettre. Aujourd'hui encore, bien que la transmission orale de ces chants se soit éteinte, et dans notre quotidien professionnel ou personnel, écoutons et chantons ces mélodies. Elles murmurent encore à nos existences que l'enchantement est nécessaire dans le labeur, dans les combats, jusque dans la quiétude des jours ordinaires. Ils nous rappellent que le travail, au-delà des gestes, peut aussi être porté par la mélodie.